Sumpah. Halo sayang. Halo Engkong. Udah sembuh ya? Ah, lumayan. Kong, ane minta minum ya, Kong. Ah, minum ntar gue bayar. Ambil, ambil, ambil. Kong, kalau sakit di rumah jangan ke sini, pakai digendong-gendong segala kayak anak orok aja. Eh, biarin aja kaki-kaki gue. Lis, ini Lis. Iya. Aduh, aduh. Dikasih ya, itu aja marah sekali. Orang ngerti perasaan inyong babar blas ya. Inyong ki cinta sekali sama Rika. Ada kodok rawa di sini. Kebetulan, Mat. Waduh, Mas. Hah? Tapi ngomong-ngomong, inyong belum punya duit ya. Duit? Gue datang ke sini bukan lagi masalah duit. Hah? Bukan masalah kontrakan. Gue perlu sama Bang Hendar. Ada nggak ya? Ada perlu apa? Babe gue kan jatuh dari motor. Kelihatannya kakinya kesleo. Oh, cuman kesleo? Iya. Tidak patah kaki Nek? Oh, enggak. Mas. Iya. Nanti dulu. Kalau urusan sama Mas Hendar sekarang lewat Inyong dulu. Inyong sekarang manajer. Oh, manajer? Oh. Terus kapan nggak? Pijatnya kapan? Gue pengennya ini malam juga Bang Hendar lo ajak ke rumah, ya? Wah, beres lah. Pokoknya untuk Wong Diman on time lah. Pokoknya on time. Inyong janji, yakin lah sumpah. Iya. Jangan apa enggak. Kalau enggak, pale lo gue parut. Wah, celutak marut segala. Bapak karo anaknya pada baik, tukang makan indas. Duh, dikasih ya. I love you. Jadi, bisik. Sini lu dengar gua. Mulai besok lu, jangan bawa lagi itu mobil ke sekolah. Ah, ngerti lu? Emang kenapa, Pi? Ah, nanti lu macam-macam lu. Ya udah, beliin Jimmy motor. Hah? Motor? Lu bikin nama-nama biaya aja lu, ha? Lu gua beliin sepeda baru, ha? Ngirit. Lu bisa olahraga. Ha? Ah, tapi itu kan udah kuno, Pi. Udah nggak zamannya. Kakak bisa. Jatuh lu tetep goceng satu kali. Kalau perlu, jajan bawa dari rumah. Mami lu yang bikin. Sudah, Joba. Dia kan orang pe anak satu-satunya. Ah, sesekali pinjam tuh oto nih boleh. Masa Baba sampai hatinya mau kasih pinjam pada dia? Iya, papi emang pelit. Udah tahu di rumah ini jangan sembarangan pelit. Papi mau uang papi hilang semuanya. Lagi-lagi itu jadi alasan. Dari dulu juga papi tidak pernah kehilangan Loy. Oh, papi nggak percaya. Biar Jojim, papi pedoe hilang. Kita nggak usah tolong lagi pada dia. Kalau ngomong begitu. Habis Baba dengan anak sendiri begitu. Ya sudah, gue ngalah. Mulai besok, lu punya jajan, gue tambah 10.000. Kok cuma 10.000, Pi? Nah, mana cukup? Jamie, cukup tidak cukup, terserah lu. Nanti bikin pusing gue. Ya, dikit-dikit. Gimana dong, Mi? Udah nggak boleh bawa mobil, uang jajan cuma 10.000. Gimana mau jalan sama cewek? Biar Jo, nanti Mami yang bilang penganapnya papi ya. Maafin Sia ya, Bang. Sungguh, gak ada maksud Sia buat nyakitin nanti Bang Bonar. Kalau Sia boleh jujur, Sia lebih sayang sama Bang Bonar. Semua cuma kebetulan aja, karena Jimmy nganterin Sia, Bang. Bener, Bang. Sia. Sia. Abang tahu lu cinta banget sama Bang Bonar. Tapi kalau bisa, jangan sampai larut begini dong. Malu. Lu kan perempuan. Lu harus kuat, harus tabah. Sia, mendingan lu cari cowok yang lain aja deh. Bang Bonar bukan jodoh lu. Gak usah lu harapin dia terus. Sama kayak abang sama Menar. Abang mundur. Abang juga harap lu juga mundur. Emangnya abang setuju kalau Sia pacaran sama Jimmy? Jimmy? Itu bang, yang abang bilang turunan Cina. Kalau lu suka dan menurut lu dia lebih baik dari Bang Bonar, abang setuju aja, asal lu seneng. Terus, Nya nanti gimana bang? Nya memang gak suka sama cowok yang keturunan Cina. Tapi itu kan dulu. Mungkin sekarang Nya udah berubah. Lu cerita dulu sama Nya sama Babe, ya? Enggak bang, Sia malu. Lu gimana sih ya? Mau pacaran tapi malu. Ya udah, abang mandi dulu ya. Lu belajar yang bener ya. Nggak usah sedih lagi. Iya bang. Mat, sini. Iya, Nyak. Ada apa, Nyak? Nyak tadi dengar apa yang lu omongin sama si Asia. Ternyata bener dong yang dibilang Selamat. Hah? Iya, bener sih, Nyak. Terus, apa Nyak masih benci sama cowok keturunan Cina itu, Nyak? Ya tergantung orangnya. Makanya sebelum terjadi apa-apa sama Asia, kita mesti selidikin. Kita suruh aja si Selamat jadi mata-mata. Gimana? Boleh juga sih, Nyak. Ya udah deh, Nyak. Selamat mandi dulu ya. Iya. Gerah banget, Nyak. Kenapa mesti dia sih? Kan masih banyak cowok yang lain. Anak muda, sini. Saya, Kong. Iya, lo. Saya mau nonton bola, Kong. Ya, sini sebentar. Iya, Kong. Wah. Ada apa, Kong? Badan lo keker nih, pasti lo kuat lo. Kuat apa, Kong? Gendong gue ke warung si Lis. Ah, mendingan nonton bola, Kong. Iya, gue kasih duit. Berapa? 50.000. Ah, nggak mau ah. Iya. Berapa? Cepet. Mahal banget cepet. Ya udah, lo nggak mau. Iya, cepet deh. Tapi jalannya sono ya. Mana? Muter sono. Jauh bener, Kong. Sesuai dong sama cepet. Daripada nonton bola, mendingan lo gendong gue. Bola, ada berantem dulu. Emil. Aduh, cepet deh, Kong. Mendingan nonton bola, Kong. Ah, udah belok. Bukan lurus, Kong. Sini belok. Nonton bola kagak dapet duit. Mendingan gendong gue dapet duit. Topi gua mana ya? Taruh. Tuh dia tuh jatuh. Ambilin. Sendiri, Kong. Nah, ngambilnya gimana? Lu balik. Nah, ayo cepet. Kong ada-ada aja, Kong ah. Emang enak. Lis, ini tiang yang ditubruk Kong Diman. Besok kalau obekan abang meledak, abang ganti. Sekalian abang bangun. Ngomong doang. Bener, Lis. Sumpah. Halo, sayang. Halo, Engkong. Udah sembuh ya? Ah, lumayan. Kong, anda minta minum ya, Kong? Ah, minum dan ntar gue bayar. Ambil. Kong, kalau sakit di rumah, jangan ke sini. Pakai digendong-gendong segala, kayak anak orok aja. Biarin aja kaki-kaki gue. Lis, ini Lis. Iya. Aduh. Maaf ya, Kong. Sakit ya? Enggak, kalau Lis yang nginjek nggak sakit. Kalau dia nginjek sakit. Lis. Gua kangen sama lu, Lis. Satu harian nggak ketemu. Wah, iyalah, kebelingsatan gue. Oh iya, Lis. Kemarin kan gue nubruk warung lo. Nah, tiangnya kan lecet tuh. Nah, gue ganti. Tuh, 100.000, ya. Cukup kan? Duit lecetnya? Gimana kalau patah ya? Kalau patah 1 juta gue ganti. 1 juta? Heeh. Apa nggak dipatahin aja sih, Kang? Motor gue hancur dong. Nih, gue tambahin lagi gocap deh buat beli catnya. Nah, lo ngecat suruh orang aja, ya. Jangan nunjuk ke sini dong. Gue nggak nunjuk ke situ. Gue kan nunjuknya ke orang. Ya kan gue orang. Yang bilang monyet siapa? Nggak beres, money politik. Aduh. Ajar bener. Pelan-pelan dong. Elis, gue kasih tahu ya, kalau nyari cowok yang giginya utuh, udah tua udah nemu gigi. Lo nggak bakal bisa nyaingin gue. Lis, gue pergi ya. Lo nggak bisa nyaingin gue. Ye? Jangan dengerin kok. Halo sobat, ngapain nih kita? Dia lagi datang, habis deh duit gue. Kok kelihatannya murung aja engkau? Ada apa gerangan? Hah? Gue lagi kesel sama Kong Diman. Aduh, ada lagi nih. Coba bayangin, dia kan udah sakit kakinya, pakai datang ke warung si Lis. Nah, terus ngerayu si Lis, coba ngasih duit. Waduh, itu aki-aki nggak tahu diri, nggak ingat sama lama agung kuburan. Nah, sakit hati gue. Percaya, gue juga kalau denger begini sama juga dibakar. Iya, Ji, lu tolongin gue deh, tolongin gue deh. Waduh, ini bukan pekerjaan mudah ini. Wah, tolongin gue deh, gimana kek urusannya supaya si Lis ini mau gue, gimana caranya? Ini ada permainan yang kagak bener ini. Mungkin ada unsur-unsur politik. Beberapa partai mungkin masuk di unsur ini. Di unsur itu? Nah, ini kurang ajar. Berarti ada permainan yang kira-kiranya menggeser lu dari kursi, dari tempat duduk yang dianggap empuk. Tuh. Tuh dia nih, Kong Diman nih gara-garanya Kong nih. Diman. Kong Diman. Kurang ajar tuh orang. Kurang ajar Nggak tuh. tahu diri. Nggak tahu diri. Jongkok terus dia. Nah, sekarang begini. Apapun alasannya, gua sebagai sohib. Iya, betul. Segala sesuatunya lu sakit, gue juga ngikut parah. Tuh, betul, Ji. Lu pusing, gue yang nyut-nyutan. Nah, segala sesuatunya. Maka dari itu, sekarang ambil tindakan. Tuh, supaya si Lis mau sama gue. Jelas. Wah, itu, Ji. Lu ada duit nggak? Jangan salah paham dulu. Jangan mentang-mentang katanya lu lagi susah, gue manfaatin. Enggak ini, enggak. Bener. Ya udah dah, gue balik dah. Dengerin dulu. Ini masalahnya nggak gampang. Segala sesuatunya itu butuh. Sekali-sekali gratis, kenapa sih lo? Pak Diman itu bisa nyogok si Lis gara-gara apa? Duit. Duit kan? Nah, lo pun mungkin nggak sebesar dia. Lu kasih gua, nanti gua olah bagaimana cara racikan gua. Kreatif, agak gampang. Nah, lo buset deh, sakit deh tangan gua. Tuh, begitu. Gua kalau bukan lo, wah, gua makan tuh orang. Jadi pakai duit juga? Nah, berapa sih? Lu ada nggak gocap? Wah, lo gocap, Ji. Lu sih Ya, kelewatan. Diman mungkin bisa ratusan ribu. Bahkan bisa jutaan.